tikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 31 August 2022. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa mmachidwe anu mmoyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale. Ayi, pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 9 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka chapter number 19 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 10. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yesu analowa mu Yeriko napitirira. Kunali munthu kumeneko dzina lake Zakeyu. Iye anali mkulu wa olandira msonkho ndipo anali olemera. Iye ankafuna kuona Yesu kuti ndani, koma pokhala wamfupi msinkhu sanathe chifukwa cha gulu la wanthu. Choncho iye anathamanga patsogolo ndipo anakwera mu mtengo wa mkuyu kuti amuone iye, pakuti Yesu ankadutsa njira imeneyo. Yesu atafika pamalopo anayang'ana mmwamba ndipo anati kwa iye, Zakeyu, tsika msangamsanga, ine ndiyenera kukhala mnyumba mwako lero. Ndipo nthawi yomweyo anatsika ndipo anamulandira mosangalala. Anthu onse ataona zimenezi anayamba kung'ung'udza nati iye akupita kuti akakhale mlendo wa ochimwa. Koma Zakeyu anayimirira ndipo anati kwa Ambuye, taonani Ambuye, theka la chuma changa ndilipereka kwa osauka, ndipo ngati ndinamubera wina aliyense pa chilichonse ndidzamubwezera mochulukitsa kanayi. Yesu anati kwa iye, lero chipulumutso chafika mnyumba ino, chifukwa munthu uyu nayenso ndiye mwana wa Abrahamu. Pajatu mwana wa munthu anabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kukhudzika mtima ndi kumene kumamupangitsa munthu kuti afike pofuna kukonza zolakwa zakale. Amene. Kukhudzika mtima, kudzipeza kuti sudakhoze, kusautsika pa choyipa chimene chidachitika, iwe nkumalakalaka kuti koma ichi sindayenera ntachita motere. Ayi, ilipo njira ina imene ndikadakwanitsa kuyichita osati imene ndachitayi. Kudzimvera chisoni kotere nkumene kumakhala step yoyamba yakuti munthu akafike pokonza cholakwa. Sikuti cholakwa chakonzedwa kaletu, ayi, koma kuti chayambika, mtima wayamba kusautsika, mtima wayamba kufuna. Tsoka limakhala pa anthu ochuluka amene safuna nkomwe kuchita zimenezi ndipo sakhudzika. Okondedwa, ndimati ndinene, alipoto anthu ena amadziwa adalakwa, amadziwa sakukonza, koma sakhudzika. Pa nthawi imene munthu ukuwafotokozera zakuti bwanji mutatere apa, bwanji mutakonza, ndi nthawi imene amauphulitsa mwano osati masewera. Anthu oterewa kumakhala kwapatali kuti akafike pokonza zolakwa zawo. Anthu amene amakonza zolakwa ndi amene sadzibakira, ndi amene amavomereza sindakhoze, ndi amene amalakalaka kukonza cholakwa chakale. Moti ndimati ndikambiranu nonse mukundimva pano, ngati moyo wanu sukhudzika, simudzimvera chisoni, simulakalaka kuti mudalakwa nde mukonze, ndiye kuti cholakwacho sichingakonzedwe, chifukwa step yoyambirira ndi kukhudzika. Mtima uvomere kuti apa sipakuchitika bwino, ndipo pamenepa wanafunika patakonzedwa. Ngati mtima wanu sufika povomera chotere, ose za chainaso rwayi, koma za mtendere ndipo zoona mtima za genuine, ngati sufika pa mulingo menewu, zakuti chikhoza kukonzeka cholakwacho tiyiwale. Chifukwa chimene chimampangitsa munthu kuti akafike pokonza ndi kutsutsika kwa mtima, ndi kukhudzika kwa mtima. Ameni. Kukhudzika kwa mtima ndi kumene kumathandizira kutero. Okondedwa, koma mudziwe kuti kufuna kokha sikukwanira
popeza ambiri amafuna koma sachitadi izo amafunazo. Kungokhudzika kokha, kungofuna kuti ine ndimafuna nditakoza izi basi manja khumate sizingakonzeke. Zililaso step yochuka pamenepa kupita pa step ina yakutsogolo. Achulukirenji wanthu amene amadziwa ichi ncholakwika, ndipo amadziwa chikhoza kukonzedwa kotere, ndipo mtima wawo umafuna zidakonzekadi, koma iwo satenga gawo la kukonza. Ndi chifukwa chake mpaka na lero cholakwacho chikadali cholakwa, sichidagwiridwe, sichidakonzeke. Palibe step ya mtundu wina uliwonse imene yachitika pa zimenezi. Ambiri amakamba kamonyadira inetu ndimafuna ndilakonza izizi kazimavutira pati kaya. Lero ndili mawu chifukwa chakusatenga step yanu yakuthana ndi zimene mukufuna mukonzeze, sizingakonzeke. Kufuna mmafuna zona, mukuonetsa kukhudzika inde, koma ngati simuchitapo kena kalikonse, kukhudzika kwanuku, kufuna kwanuku kukhala kopanda ntchito, chifukwa zotsatira zakukhudzika, zotsatira zakufunaku sizioneka. Chifukwa kuti zioneke zimalira mutengepo step yakuchitadi chimene mukuchifunacho. Izi zimaonekanso kale mu zambiri zimene anthu amalakalaka kuti atachita, kaya ndi kumpingo, kaya ndi m'banja, kaya ndi mdziko, kaya mpandale. Zokamba mbwerekete, zoonetsa kuti anthu akukhudzika, zoonetsa kuti anthu akufuna atachitapo kanthu, koma dekhani muone achitadi zimene anakambazo, mupeza kuti ayi ndekuti ngati sadachitepo kena kalikonse, kukamba kwakonse kucha nkopanda ntchito, chifukwa palibe ulo chimodzi chimene chaoneka cha zimene adaziyankhula. Nchifukwa ndikukulimbikitsani kuti ngati mwakhudzika mtima ndipo mukufuna mutakonza, ndechitanidi zokonzazo, chifukwa ngati simuchita palibe cha nzeru chingaoneka muzimenezi. Tamundimva kondedwa, dziwana abale wanga kuti zimatengera kulimba mtima, kudziwala ndi kudzichepetsa kotheratu, kuti munthu akafike pokonza zolakwa zakale ndi kuyambiranso moyo wabwino watsopano woopa Mulungu. Ndi step yolimba imene munthu anafunika atenge imeneyi. Kulimba mtima, kudziwala kotheratu, kudzichepetsa kwa mlingo wa pansi, kusalabadira kuti anthu anena kuti chani, kufuna kukwaniritsa chimene chili mkati mwa mtima, kusafuna kusangalatsa anthu koma kusangalatsa Mulungu amene akufuna atawombola moyo wako. Step imene ndi imene ambiri amalephera, chifukwa ena amafuna atakonza zolakwa zawo zimene zilira kulimba mtima, iwo salimba mtima. Ena amafuna atakonza zolakwa zawo zimene zimalira kuti adzichepetse, iwo sadzichepetsa. Ena amafuna atakonza zolakwa zawo zimene zimalira kuti adziwale, iwo sadziwala, amadzimva kabe ulemu. Tsono cholakwa sukoza kukula mtima sizimatheka, zimafunika kuti udzichepetse, ulimbe mtima, uyendere kuti pade basi ine ichi ndifuna ndichita choka moyo mwanga, zimatheka kutero. Okondedwa mudziwe kuti ndi zotheka kuyambiranso mutalakwitsako pena, koma zitengera kulimba mtima kwanu ndi kukhazika pa ziganizo zatsopano zotsatira Yesu moona mtima. Ndi zotheka, zikhoza kukonzedwa, koma zitengera kulimbika kwa mtima wanu ndi kukhazikika pa chofuna cha moyo wanu, chakuyambiranso moyo watsopano pa ziganizo zatsopano zotsatira Yesu moona mtima. Ngati simutero, ngati sipaoneka kuyesetsa ndi kudzipereka ndi kudziwala, kukonza kwa cholakwa uku sikutheka. Sikute muzingoyimba nyimbo nditi muzingoziyankhula masiku nkumapita, palibe ulo chimodzi chitaoneke pa zimenezi. Ayi ndithu mawu a Mulungu amene tawerenga okondedwa akutipatsa chidwi kwambiri, chifukwa mukutchulidwa munthu wina wolemera, Zakeyo. Munthawi nkunena kuti iwo amene amakhometsa msonkho samakondedwa kwambiri zedi ndi Ayuda mnyengo imeneyo, chifukwa kunali ngati kuwavuta, amawaberanso ndi kuwasautsa. Ndi mkulu wa anthu okhometsa msonkho amenewa Zakeyo, mwana munthu wachuma, munthu olemera.
ankamva za Yesu, ankamva zimene vanthu amafotokoza za Yesu, ankamva za mmene vanthu akulapira. Iye mumtima mwake amalakalaka atamuona ndi ndani ameneyi kuti amayankhula zotani mpaka na china mtindi cha wanthu kumamutsata chotere, mpaka na wanthu nkumalapa nkumasiya zawo zonse amavutika. Ndekuti mawu amene Yesu ankalalika ankamulasa mtima ndithu, ndipo ankasautsika, ndipo kusautsikako kudampatsa njala yakufuna kukumana naye oyankhulayo ndi ndani. Zakeyo ankakhudzika chifukwa kuti akakhale ndi njala yofuna kukumana ndi Yesu ndi kuti china chake chidamusowetsa mtendere ndithu, amasautsika ndithu. Chilungamo chimene Yesu ankalalika chikampeza chimamusautsa ndithu. Muti Yesu amati chani? Amakampa izi ndekuti inenso ndine mmodzi wa iwo. Amasautsika nazo. Mukudziwa chani abale wanga, masiku athu ano chilungamo chikumasowa, ndipo ambiri pofuna kusangalatsa vanthu adalekanso kukamba choona, poopa kuti anthunso amati akamva chilungamo sambiri amene amagonjera ku chilungamocho. Achulukirenji wanthu amene amati akamva chilungamo iwo aja amakwiya ndi kuyambanso kulimbana ndi amene wakamba chilungamocho. Uku nkulakwa, ndipo oterewa sangathandizike mwa njira ina iliyonse. Ndimati ndikuwuzeni mawu lero, ngati mwamva mawu achoonadi pa moyo wanu akukuthandizani kuyanjana ndi Ambuye, musamakule mtima. Inuyo muzikhudzika mtima ndi kulakalaka kuyambiranso ubale ndi Mulungu. Kulakalaka kumeneku kupangitsani moyo wanu kuti uthandizike, komano kuti wina wake akukamba choonadi chokhudza ndi moyo wanu monga mwa mawu a Mulungu, inuyo nkumachita matama, nkumakula mtima, nkumamunyoza munthu otero uja, simungathandizike mwa njira ina iliyonse. Zakeyu ankasautsika ndi zimene ankamva za Yesu. Kusautsika kumene kudampatsa njala yakuti ine ndithu olontakula ndizokhoma bwanji ndikufuna amene tidzaonane ndithu. Basi ndasautsika moyo wanga. Alipo ambiri okondedwa amene akhala akumva uthenga, ndipo uthengawo wakhala ukuatakasa, wakhala ukukamba ma situations awo, wakhala ukuapanga address munyengo zimene akudutsamo. Ndevena amati ndangokhudzika nkukhala chete. That's why sizikusintha kanje chifukwa mmangoti mwakhudzika. Ndefunso nkubati muti akhudzika mwatani kuti zimene zinali zolakwikazo zikonze, chifukwa kukhudzika kokhaku sikupangitsa kuti cholakwa icho mumachitacho chikonzedwe. Ena amati ndakhudzika, koma ali chikhudzikire amakapitiriza choyipacho. Mukukhudzika komweko nkumakapitirizabe. Pali nzeru zanjapa. Nchani cha nzeru chochitika? Palibe olo chimodzi. Tandimvetsani. Mukukhudzika kwa Zakeyu kudampatsa njala. Ineyo ndikufunitsitsa ndithu ameneyi ndikamumva amati chiyani, ndikamvetsetse muti zutani, chifukwa zimene akuchita zikusautsa moyo wanga, zimene akuyankhula zikusautsa moyo wanga. Ndiye atamva tsiku lina kuti Yesu adutsa apa, adasiya ntchito, adakhoma ofesi mwakuona kulakalaka kuja, akufunitsitsa ndithu china chake chidamchitikira moyo mwake. Basi akumana ndi Yesu, adawuyamba ulendo wakuona kuti Yesu adutsa apa, adakumana ndi chotchinga china. Tsinkhu lange linali lalifupi, panali na mtindi wa anthu, komatu ichi sichidapangitse kuti iye agwe ulesi nkubwerera. Ayi pang'ono adalingalira mwana mwamuna, Yesu uja adutsa njira iyo, ine ndipita kutsogolo. Adathamanga ndi kusiya chigulu chonse kupita kutsogolo. Abuyana adakakwera mu mtengo chifukwa cholakalaka kufuna kuthandizidwa ndi Yesu, kuona Yesu anchite chokoma. Mtima wofunafuna kuti ine ameneyi ndimuone, ndimdziwe, ndimveko kuyankhula kwake. Mukuti ndani ameneyi? Ndekuti kuyankhula kwa Yesu, machitachita a Yesu adakamulasa pa mtima ndithu pa mphafa.
matama wose kuasiya, ubwana wose kusiya, ulemerero wose kusiya, mpaka atekwera mu mtengo wa mkuyu. Akondo mtengo wa mkuyu umaruwitsa ukama ukhala mu mtengo mene. Koma aisadala bade zimenezo anali cholakalaka chachikutandimvani, cholakalaka cha mtima wa munthu chidzikupangitsa kutenga mastepe akumene ukufuna. Osati mangolakalaka basi uli phipa pansi sizitheka, unafunika udzilenga step pakena kalikonse okondedwa kamene timalakalaka tapanga achieve mmoyo unowu panafunizika step ya mphamvu tiladzichepetsa, tiladziwala, titalimba mtima, titafunitsitsa, titamanga chiganizo kuti ine ndikupita kutsogolo kumeneko. Amen. Zilipo zambiri mioyo ya anthu zimene zalephereka chifukwa chakuti anthu sadatsimikizike mtima kutenga step monga zake adatengera. Adayamba ndithu kaubwezi ndi wena kufuna kuti akwatirane, koma seriousness idasowa, kulimbika kwa mtima kudasowa, mtima challenge tochepa tidabweza mbuyo. Adaleka lero akungokhumata kufuna mapemphero. Zakeyo sadafuna pempherereni unaneni ndi Yesu adatenga step ya mphamvu. Business adayamba bwinobwino okondedwa, adakumana ndi ma challenges awiri atatu. Sadapezere mayankho, adabwerera mbuyo nkumangotsonya kuti izi zimavuta, lero ndalalika uthenga woyipa ogwetsa kuti sathu ena. Zakeyo sadabwerere mbuyo. Ena alipo adayamba ndithu kutumikira mwa mphamvu bwinobwino, atakumana ndi ziwiri zitatu zochinga, sadazipezere mayankho, sadalimbe mtima, adabwerera. Leloli amayimba mphambano mwagwetsa ena ulesi. Izi nzovuta musachite chifukwa iwo dzakanika. Okondedwa, ngati mufuna kuchita china chake cha mphamvu mmoyo uno, zidzafunikanso kulimba mtima kwanu, zidzafunikanso kudzipereka, zidzafunika kudzichepetsa, zidzafunika kudziwala, zidzafunika kulingalira kwa kuya, kutenga mastepe amene wena sadatengepo. Zakeyu pakudziwa chimene amafuna iye adalisiya gulu lonse ndi mfundo zawo ndi machidwe awo. Aliyense mgulu madali ni njira yake yofuna kuonera Yesu, koma iye adatenga yake adathamanga kupita kutsogolo ndi kukakwera mu mtengo. Njira iyi mwina padalibe wina aliyense adayitengapo, zidalibe kanthu kuti wina sadachitepo. Iye idali yomuthandiza kuti afike poonana ndi Yesu. Andimvani okondedwa, ichi mutsimikizike mtima kuti Yesu sadzanyoza ndi kutaya mtima ofuna iye. Sikudzateka. Ngati moyo wanu ukufunitsitsa kukumana ndi Yesu, ndi kutenga step yawo kuti mukumana ndi Yesu momukhulupirira, Yesu sadzanyoza chimene. Sikudzateka. Yesu akupita njira yomweyo okondedwa. Ndimvani malemba akuti atafika pa mtengo amene mwamba mwake munali Zakeyu, Yesu adayima ndi kuyang'ana mwamba ndi kumutchula dzina, Zakeyu, fulumira, tsika, leloli ndikhala mlendo ku nyumba kwako. Kunena kumeneku kuda mudabwitsabe Zakeyu kuti moti Yesu amandidziwa. Yesu amadziwa mtima wina uliwonse, chokhumba chilichonse za mkati mwa moyo. Ndi mwana wa Mulungu wa moyo, amazidziwa. Zinampanga shoku Zakeyu. Yesu amadziwa ndi dzina langa lomwe, ndipo akuti akupita ku nyumba kwanga ndachita kuvutika atu ine kuchoka mgulu kudzakwera muno mu mtengo kuti ndikumane ndi Yesu, koma iye akuti amandidziwa ndipo wachita kunditchula dzina langa, ndipo akufuna kupita ku nyumba kwanga. Adafulumira mosangalala ndi kupita ku nyumba kwake. Tandimvani, Yesu sadzanyoza mtima ofuna iye. Ngati mukufuna kukonza cholakwa cha mtima wanu ndi kudzikhuthula pamaso pa Khristu Yesu, sadzakunyozani, adzakulandirani. Alipo tiwena kudziko kuno umati ukafuna kuyamba nawo ubale, ukafuna kukonza zakale, ukalakalaka kuti muyambireso wani kuyendera limodzi, ama kusasa, ama kunyoza, ama kukumbutsa zakale. Koma Yesu sali choncho. Tamvani, kuyesetsa kwake kwa Zakeyu kudalemekezeka ndi Yesu Kristu pamadamuita na dzina, Zakeyu, fulumira, tsika, lero ndipezeka ku nyumba kwako. Cholakalaka chako ine ndikwanitsa, ndipo ndionjezerapo kuti mpaka ndikadya ndiweyo ku nyumba kwako. Ubangofuna ndione koma ndipezeka mnyumba mwako, ndipo mbiri iyi idzalembedwa kudziko lonse, anthu adzadziwa mpaka ndikulalika zomwezi tupano. Yesu adakaponda ku nyumba kwa Zakeyu, adafunitsitsa Yesu, adampeza. Ngati mukufunitsitsa abale wanga kukumana naye mwamuna wa mtanda,
ndi kudzipereka konse ndi kuyenda monga amene afunira, adzapezeka moyo wanu, sadza kutaya ndipo sadza kunyozani. Abeni ngakhale wena adang'ung'udza kunena kuti ayi bwanji Yesu akupita kwa ochimwa, iyeyo adabwera ochimwa kumene sizidamkhudza Yesu zimenezi, chifukwa amalemekeza mtima wolakalaka, amalemekeza mtima wofunitsitsa. Chikhulupiriro chimene Zakeyu anali nacho chofuna kuthandizika ndi Yesu, Yesu adachilemekeza kwambiri zedi. Zakeyu anali zofuna zitakonzeka moyo mwake, ndi adapeza kuti amene angakonze zimenezi ndi mwana wa Mulungu wa moyo Yesu. Ine ndimuona ameneyi basi adathandizika. Tandimvano kotedwa ali mnyumba mwa Zakeyu. Yesu ndikunati uchaya gospel basi, sadaseneso language Yesu popeza kuti ali mnyumba mwa Zakeyu. Ayi, amangokamba zake, amangophunzitsa monga machitira nthawi zonse. Zidapitiliza kumkhudza Zakeyu mpaka na mwana wa mamuna adayimirira ndi kunena mawu, Ambuye sindichitira mwina, theka la chuma changa lero ndilibweza, ndipo ngati ndinabera wina ndimbwezera kanayi kuchuluka kwake. Zobayiba Zakeyu akubweza. Ndadzikundikira nthawi yayitali, ndapeza pamene panali gwero la vuto langa, ndimafuna zambiri. Nawo pakufuna zambiri ine ndapweteka miyoyo ya anthu ena, ndazunza miyoyo ya anthu, ndabera bena, koma lero ndikukonza chimenecho, ndikubweza ine basi, ndikupereka ine basi, chifukwa ndikufunitsitsa kuyambanso kuyenda ndi Yesu, ndikufunitsitsa moyo wosatha. Chidadzidzimutsa banthu kuti zobayiba zikubwezedwa, moyo ukukonzedwa, chisomo chikulandiridwa, chipulumutso chikufikadi kwa munthu wochifuna. Ukondero tavuta kuona ndikukhudzika kuja kudayamba ndi kulakalaka mpaka uyo ukakwera mu mtengo. Yesu ndikukulemekeza kumekulakalakako mpaka ukalowa mnyumba mwake. Taonani atamvanso zina zimene Yesu ankalankhula, kulakalako kukupitirira mpaka na akufika pobweza zimene adabakale, akufika popereka theka la chuma chake, akufika pozindikira gwero la vuto lake ndi kukonza polakwapo ndi kuyamba kuyendanso ndi Yesu. Zidadabwitsa wanthu ambiri. Zatheka bwanji izi? Zidayamba ndi kulakalaka. Kodi mumafuna mutakonza moyo wanu? Mumafuna mutaleka fodi ayi? Mumafuna mutaleka moyo? Mumafuna mutaleka chimasomaso? Mumafuna mutayamba kumtumikira Ambuye mu mzimu ndi mchoonadi? Mumafuna kodi mutalandira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi mpulumutsi wanu? Ngati yankho lanu ndi eya, tengani step ya kumkhulupirira ndi kulapa tchimo lanu, ndi kudzipereka kotheratu, ndi kudzichepetsa kotheratu. Inuyo ndikufika podziwala ndi kunena mawu, ine ndidzamvera Khristu Yesu wa moyo, ndikumawerenga mawu ake tsiku ndi tsiku. Inuyo nkumapemphera daily, ndikumaphunzitsidwa zoona za mawu a Mulungu, ndikumakula mchikhulupiriro. Zimenezi zikupangitsani kuti mukule mu mzimu ndi mchoonadi mwa Ambuye wathu Yesu. Kukhala mdani teretu wa tchimo, kukhala bwezi lopezekeratu la Yesu, kukhala wofotokoza za uthenga wabwino wa Yesu, ndi zotheka zikhoza kuchitika. Tamvano okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu kunena kuti Zakeyu akubweza chuma chimene adaba mchinsinsi, alibenso manyazi akuzitchula pamaso pa wanthu. Ngati ndinabera munthu ndimpatsa kanayi, ndakhudzika mtima, sindinafunika ine kukhala moyo umenewo. Tamvani kuyankha kwa Yesu, akuli chipulumutso tachionani chabweranso nyumba muno na Yesu ndiye mwana wa Abrahamu. Pajatu ine mwana wa munthu ndinabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho, kutsimikizira kuti wapeza ni chipulumutso Zakeyu. Yesu amene amamfuna wampeza. Vuto limene ali nalo lakuti likonzeke lakonzeka, ndipo iye wauyambadi moyo watsopano. Yesuyo adamuyandikira nkucheza naye ndipo adadyera limodzi. Wauyamba moyo watsopano. Amene akudya ndi Yesuyo ndi ndani? Ndi yemwe uja ankabera wanthu. Amene akudya ndi Yesuyo ndi ndani? Ndi yemwe uja amene wadachita zipongwe anthu ambiri. Amene akudya ndi Yesuyo ndi ndani? Ndi yemwe uja amene wakhala woyipa mtima kumuzochuluka.
koma tsopano saliso mzimenezo. Tsopano akudya ndi mwana wa Mulungu wamoyo. Tsopano akubweza zolakwika zimene adachita kale. Tsopano wayamba mtima watsopano. Malemba akuti munthu wina aliyense amene ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano. Zinthu zonse zakale zapita, taonani zafika zatsopano. Zimabwera zatsopano, zimakonzeka. Ukafunitsitsa ndi kuyenda mzofunazo ndi kudzipereka moyenerera. Inunso zikoza kuchitikirani. Mwaononga zambiri, mwalakwa kwambiri, mwachita zipongwe anthu ambiri pofuna kuti moyo wanu ukhale wabwino. Koma ngati muli kumfuna Khristu Yesu ngopezeka, ndipo amalemekeza kufuna kwanu, ndipo vuto la mtundu wina uliwonse la inu lolakwa lakale amafufuta ndi kukupulumutsani ndi kukhalanso watsopano m'mawu ake, ndipo mudzakadya ndi iyeyo mwamba ukatha moyo uno. Ndi zotheka. Abusa moti zoona nkozo kalowa kumwamba ine nkuchimo koseku. Inde Zakeyo atabera anthu nthawi yayitali, atapweteka anthu nthawi yayitali, atachimwa nthawi yayitali, koma pamene adakonza cholakwa adakadya ndi Yesu, adatchedwa kuti wapulumutsidwa, adakhala bwenzi la Yesu. Inunso mutalakwitsa kwambiri mdziko muno, mutakhala ndi mbiri yonyasa, yodziwika ndi yosadziwika, mutalapa tchimo lanu, mutadzipereka, mutaleka zoyipa zakale ndi kubweza zakale zonyasa kwa mdierekezi mwini wake, ndi kukena ine ndiyenda ndi Yesu, ndikuzani moyo wosatha muupeza. Ndipo pakutha pa moyo wanu iye Yesu akakulandira mnyumba zake zokonzeka mmwamba, mukakhala ndi iye kwa muyaya. Talingalira chimenechi mmawa lero kuti ndi zotheka kuyambanso kwatsopano mwa Yesu, pamene mungalakelake ndi kuyenda monga makulakalakako ndi kudzipereka. Ambuye ngwabwino akuthandizani. Mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Amen.